dissolution of the board, let me repeat this, will not affect the normal functioning of NSFAS. As Mr. Mnisi was saying the other day on radio, the spokesperson of NSFAS, including all payments that have got to be made. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande uthi ukuchithwa kwebhodi ye-NSFAS akuzoba nefuthe ekusebenzeni kwayo kuquka nokuhlawulwa kwenkxaso-mali yabafundi. Siyabhekisele xa ndibona mna njengelida ilizwe selilawulwa yi-Gangster Police Service. Abahlali baseHanover Park eKapa bathi babanjwe ngobhongwana ngamaqela emigulukudu kwingingqi yabo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andaba ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande uthi ukuchithwa kwebhodi ye-NSFAS akuzoba nefuthe ekusebenzeni kwayo kuquka nokuhlawulwa kwabafundi. Lokanzimande uthi bekungekho ndlela mbini bekunyanzelekile ayichithe le bhodi kuba yoyisakele ukwenza umsebenzi wayo ngendlela. Umphathiswa ukuvakalise oku kwinkomfa nonondaba ePitoli ngalemva kwemini. Ukanti i-NSFAS baqinisekisile abafundi kuba ukuqala ngomso baza kuyifumana intlawulo yabo abangekayifumani. Ibhodi ye-NSFAS ichithiwe ngolwesine weveki ephelileyo ze yafakwa phantsi kolawulo. NgoLwesihlanu, umphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande ubhengeze umnumzana Freeman Nomvalo njengomlawuli omtsha oza kujongana nokusebenza kwale ngxowa-mali yabafundi. Umphathiswa ke namhlanje uvakalise ukuba unobangela wokuba ayichithe le bhodi ye-NSFAS kungokuba yoyisakele ukusombulula iingxaki zabafundi kanokuthobela izindululo. Through various formal engagements, as Minister, I have consistently raised my concerns and unhappiness with the outgone NSFAS board about the inability or failure of NSFAS to carry out and implement some of its basic responsibilities that I have allocated to it in terms of the Act. uGqirha Blade Nzimande uthi ukuchithwa kwebhodi ye-NSFAS akuzuba nafuthe ekusebenzeni kwayo kuquka nokuhlawulwa kwabafundi. The dissolution of the board, let me repeat this, will not affect the normal functioning of NSFAS. As Mr. Mnisi was saying the other day on radio, the spokesperson of NSFAS, including all payments that have got to be made. So people must not panic. We seek to address these things. Umphathiswa ukabongoze amagosa kwanabasebenzi bakwa-NSFAS ukuba basebenze ngokuzinikela bazijule ijacu ekuncedeni abafundi. Sicela abasebenzi bakwa-NSFAS ukuthi bazinikele ekutheni bazosebenza ngokuzinikela okungaphezulu kunakuqala ukuze senze isiqiniseko ukuthi ayiphazamiseki i-NSFAS kule inyathelo esiyithathayo. Ukanti i-NSFAS ibaqinisekisile abafundi abangekayifumani intlawulo yabo ukuba ukuqala ngomso baza kuhlawulwa. So on the 12th of April 2024, the scheme advanced a payment to universities to disperse student allowances on the 15th of April 2024. Umnumzana Freeman Nomvalo nongumlawuli omtsha uza kujongana nokusebenza kwale ngxowa-mali yabafundi uthi uza kuyitshayisa qhuma ukuza nesisombululo kwiingxaki ezingangentaba kandoda ezijamelene ne-NSFAS. Kusenjalo abafundi kwiziko lemfundo loqeqesho iCentral Johannesburg TVET College bathi banethemba emva kwentetho yomphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande baza kuyifumana inkxaso-mali yabo kwi-NSFAS. Kule veki iphelileyo abafundi bebeyimise ngqi inkqubo yokufunda nokufundisa kwikhampasi yabo eseParktown bekhalazela ukungahlawulwa kwenkxaso-mali leli qumrhu NSFAS. Abafundi beziko lemfundo loqeqesho iCentral Johannesburg TVET College kwicampus iParktown bathi bazoqhubeleka nokuqinisekisa ukuba imingxi inkqubo yokufunda nokufundisa kule campus de kungene inkxaso-mali yabo evela kwi-NSFAS. Abafundi baqale ukuyivala le campus kwiveki ephelileyo ngethuba beqhankqalaza.
We are not going to go back to class, neither are we going to go back and write exams until the money of students is on their account, each and every one of them personally. So the problems we're having with those types of service providers is that we can't be able to reach our money, but what they know, those service providers, is to gain from us, is to take 3 rand 50 cents when we withdraw after 24 hours, and is to take 20 rand when we do immediate payment, which they are deducting without any communication with us. Aba bafundi bathi kunzima kubo, bayakhutshwa kwiindawo zokuhlala kwaye liqaqobana labanye babo abathe bafumana imali kule nyanga, kodwa nangona kunjalo bathi banethemba lokuba emva kwentetho yanamhlanje kamphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande kuza kubakho utshintsho. Imali zethu ikhona ema-accountini but ayikhona ukuphuma. Inkinga esibhekane nayo yokuqala yenye leyo. Ama-students amanye kwamanye ama-res ayakhishwa because imali ayikangeni. So mase sikhutshwe ezi-res kuba nzima bafuna sigoduke akho mali and umzali akanokwazi ukufumana imali ngeli xesha uthi ukhutshwa ngalo ngoku, and awunikwa nenotice mase ukhutshwe res kuthiwe makuphunywe and inotice ayikho and nemali zethu aziphumi kakuhle. Abafundi abadikweyo yokosa bancame bagoduka kuba bengakwazi ukubhatala indawo zabo zokuhlala kwakunye nokuhlaselwa linxele likakhethekile. Abo basancekeleleyo bathi abazokuya kumagumbi abo okufundela de kube kungena imali zabo zika-NSFAS. Kwiindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa Newsroom Africa, Dingulumka Bhekindawo eBramfontein eGauteng. Umkomishinala wegunyabantu elilawula imida kweli uGqirha Michael Musiapati uthi babalelwa kwisigidi abantu abanqumle kwimida yeli ngethuba lepasika. Isikhululo senqwelomoya zamazwe ngamazwe OR Tambo ebinabona bantu baliqela ilandelwa ngumda ilibombo osingise eMozambique kugqibele iBeit Bridge engumda phakathi koMzantsi Afrika neZimbabwe. Umkomishinala ubenika ingxelo ngokuphathelene nenani labantu abangene kweli ngelithuba lempelaveki yepasika ePitoli namhlanje. Nanjengoko abemi beli bebethe bhazalala ukuya kungungelana kwiindawo ngeendawo zeenkolo ezahlukeneyo, umkomishinala wegunyabantu lemida negqiza lakhe bebebaza amehlo kubantu abangena bephuma kwimida yeli. Ingxelo echanekileyo yelo msebenzi ithi baninzi abakhenkethi abasebenzise imida yeli xa kuthelekiswa nanyakenye. We facilitated about 1,136,250 travelers across our 71 ports of entry in the period of 10 days between Tuesday the 26th of March 2024 to Thursday the 4th of April 2024. Isikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo sibenelona nani liphezulu labakhenkethi abangene kweli ngokuthi kratya kwi-200,000. Umkomishinala uthi beleli gunyabantu bajonge ukuphucula ubuxhakaxhaka bale mihla ababusebenzisayo ukuvala amaqoba okungaziphathi kakuhle kwamagosa. The biggest one, and again we are not there yet, is the delivery of body cams. I have said we have ordered them, over 2,000 of those. The intention, all our officers are to have body cams. Ulebele ngokutyikimbisela umnwe abo bathubeleza ngokungekho mthethweni ukungena kweli nezikrelemnqa ngelithi bathe qwa beligunya lemida. Umphathiswa amapolisa umnumzana Bhekicele namhlanje uhambele eHanover Park eKapa kulandela amadabi amaqela emigulukudu agqubayo nachaphazela abantu abangenatyala. Abahlali bebenethuba lokuphalaza imbilini yabo kwintlanganiso yabahlali nomphathiswa amapolisa bebalisa nangobomi bentshontsho abaphila mihla le. Abahlali bakhwele bezehlela kwingalo yomthetho yeli nabathe ayibenzeli nto. Amapolisa ayoyisakala kukubakhusela njengabahlali baseHanover Park. Andibona mna njengelida ilizwe selilawulwa yi-Gangster Police Service. Because why because of ii-guns zikhala kanini kodwa lawa amapolisa. Bhekicele thina xa sisiya kwi-police station asifumani uncedo kwangoko ngoba kusitya izenzi.
stand actively in light of their rights to fight against gangsterism, trying their efforts basis, getting nothing out of nothing. Kananjalo umphathiswa uBhekicele uthabathe iqonga emva kokutweza indlebe zakhe ephulaphule izijwili zabahlali. Ungena emxholweni ke ukaCele esithi iphondo lentshona koloni lelona balixhobise ngamandla ukuqinisekisa ukuba baluncothula nengcambu lwaphulo mthetho yaye baza kuthi qolo bewuqhuba lo msebenzi. We have put more resources, more than any other province when it comes to fighting crime. We are going to continue to work for the reduction of crime and criminal activities. Ukwathe xa amapolisa eqhubeka kuhle akukho namnye umntu owethulela umnqwazi koko abantu behleli nje bayaxeka. We have arrested the top guys here in this province. And nobody talks about it. Nobody cares for the police. We have arrested most feared people here in the city. Uhambise wathi kungoku nje amapolisa awalali akhangela intwazana uJocelyn Smith. Ziphanzile inzame zelijelo zokuthetha nosodolophu nabo bonke abasemagunyeni kumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eGqeberha eMpuma Koloni nalapho bezifuna baphefumle ngokuphindisela i-430 yezigidi zerandi kwingxowa-mali karhulumente. Lo masipala ubuyisela imali nangona abahlali kwindawo yogobityholo iBayland kukudala belindele ukwakhelwa izindlu ze-RDP nezinye iinkonzo ezingundoqo. Umasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay waziwa ngokungazinzi okubangelwa zezopolitiko, ukanti ukubuyiselwa kwemali ngxoweni karhulumente kuvuse umnyele kubahlali bale ndawo yogobityholo nanjengoko beneengxaki ezifuna ukuqatyeliswa ngumasipala. Iingxaki esinazo apha, asinazipali, asinazitoilet, iitepe esinazo ziyashota. Umama uMavis uthi njengoko bengenazo izindlu zangasese baxoza mphini wumbi xa kufuneka bezithumile. Abantu bayahamba lokhu babheke ematyholweni. Abanye bazigrumbele ke bazenzele ke ungquma wetoilet. Sisentlungwini kakhulu apha, asoyekanga to. Aba bahlali batyhola ngelithi emva kokwehliswa benyuswa ngabasemagunyeni kulo masipala egqibeleni baxelelwe ukuba umhlaba abagqumeke kuwo amatyotyombe ngowabucala. Siqale ngokutshisa apha sifuna ukuzazi uba ithini into yethu. Urespondile umeya wethu wabefore uMr Ordinary Retief uzile apha esiza ne-human settlement wabuza into yobana yintoni ingxaki yethu, samchazela into yobana ingxaki yethu kuthiwa ngumhlaba wezilwanyana, umhlaba weplants. Wathi uRetief ucela ungena nathi ehlathini but uzawulinda uhuman settlement. Apho eyewathi yena akaboni kwanto apha kule nto kulo mhlaba wethu into erong because lo mhlaba kuyabonakala uba ibilihlathi akho nombhobho ohambayo apha. Kufikile umama uhlela waka-human settlement apho wathi naye akaboni into erong. Uzibekile izizathu zakhe but kuthe ekuhambeni kwakhe engena nomeya wethu wafumanisa into yobana ilizwi lakhe liwaphantsi because akho nto irongo naye waenda besithi 100% into yobana singokha. Apho uhuman settlement esibhida khona uthe masisuse abantu bethu abayi-26 wamabobosi ebebe closely i-power lines, so basusiwe abo bantu bayokokha kwindawo erayithi ayawaye wathi yena mabafakwe ngaphakathi kwezi ndawo ezirayithi which is apha kuthi ekuhlaleni, and then ekususeni kwabo ngoku abantu iyasibhudisa xa esithi kwakhona i-private land. Ukanti aba bahlali babhenele kwizinyoka ezibeka ubomi babo emngciphekweni kuba betyhola ngelithi iipali zombane kukuza kukanxele. Kanti abantu baphefumlile kumakhasi ezonxibelelwano ngokubuyiselwa kwemali kwisebe lezezimali nebifanele ukuba isetyenziswa kwinkonzo. Hayi iske indixake ke mna ke lento uba ijikiswe imali enizi kangaka ekubemazini izikangaka izinto ezifuna ulungiswa apha esebeni. Msasazi ibuhlungu ophathwa ngabantu abahluthiyo ngoba le mali akuthiwa mhlawumbi kuphele izinto engenziwa kuzo. Qha ngabantu bakhokeleyo abawazi umsebenzi wemali ngoba ngani sebe-right bona elayifini. Yho ayininzi into efuna ulungiswa elo xesha kula masipala umdaka. Akho nto icacileyo nje go to etown akho nto nje ibhadlileyo. And seyithanda ukuba yinhlangavukela lento ngempela uthola ukuthi ke imali ibuyele emuva kodwa uthola ukuthi ke ziningi idingo kwamasipala engenziwe abantu bayakhala. Iphindiselwa ngoba kutheni and then bakulungiswa izinto ezifuneka zilungisiwe. Ziningi izinto ezifuneka zenziwe ezidingekayo.
Msasazi ayindothusi iinkokheli zethu into ezixabisileyo into yoba ziyityele kuza imali zingenzi iimfuno zabahlali. Izimali ibuyele emva nje ingasetshenziswa ngani abantu beshoda ngezinto zonke abangenazo. Ayixolanga inkulumbuso yelizwe lakwaSirayeli umnumzana Benjamin Netanyahu ngohlaselo lwe-Iran kubusuku bayizolo. OkaNetanyahu uthe bazawuphindisa amatye abagityiselwa ngawo watsho egqithisa amazwi ombulelo kuwo onke amazwe anike inkxaso engagungqiyo ilizwe lakhe. Inkulumbuso yelizwe lakwaSirayeli uBenjamin Netanyahu wenze umbulelo kuwo onke amazwe abanike inkxaso watsho isithi ngoku nabo baxa impindezelo. אנחנו מעריכים את ההתייצבות של ארצות הברית לצידה של ישראל וכן את התמיכה של בריטניה, צרפת ומדינות רבות אחרות. קבעתי עיקרון ברור. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. אנחנו נגן על עצמנו מול כל איום ונעשה זאת בקור רוח ובנחישות. אני יודע שגם אתם אזרחי ישראל שומרים על קור רוח. אני קורא לכם לשמוע להנחיות פיקוד העורף. יחד נעמוד ובעזרת השם, יחד נתגבר על כל אויבינו. Kambe abemi belizwe lase-Iran bavakalise ukonwaba ngesi siganeko. من تو هیچ کشوری در هیچ جایی ندیدم با حمله به کشوری دیگه و جنگ مردم خوشحال بشن، ولی امشب مردم خواب رو به خودشون حروم کردن تا بیان اینجا و بفهمونن که این جنگ برای ما چقدر مهمه و خوشحالیم از این حمله به کشور اسرائیل. خب قطعا اونا واکنش‌هایی رو خواهند داشت به این حمله، ولی هر واکنشی هم که باشه قطعا دلاورمردان ما در سپاه پاسداران پیش‌بینی‌های لازم رو کردن. من فکر نمی‌کنم جوابی بدن. اگه جوابی بدن قطعا ایران پاسخ میده بازم بهش. Ngelixa umongameli waseMelika umnumzana Joe Biden eqhwabele izandla amajoni akhe ngokuqinisekisa ukuba ayalikhusela ilizwe lakwaSirayeli kolu hlaselo obelungalindelwanga. Masiphosa amehlo kwimozulu siyiphathelwa ngithabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke kuwe qothikazi apho ezindabeni manje kubulisa nawe mbukela apha ekhaya kaloku ndikwamkela bethuna apha kolam iqonga lemozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela umamthembu bethuna namhlanje nangomso nansi kaloku imozulu. Sivule bukele ekhaya kodwa ngokubaza kaloku umfanekiso wethu wezomvula apha eMzantsi Afrika ukubhula kwemimoya nokutshisa nje kwelanga jikelele nje apha eMzantsi njengapha kumbindi wonke nje phaa koVelcom futhi bayavuka phaa ekuseni ngaye kaloku la 11 degrees phaa koVelcom noxa kusasibekela kakhulu futhi kunetha yonke iminyangomso ngaye kaloku la 19 degrees bukele yaqhuba kaloku meko futhi phaa kaloku eFricksburg kusafana ekuseni kuyabanda ngesithoba beluvala futhi kokhona futhi ulasuku lwabo ngeshumi nje likhatshwa kaloku sisithoba bukele mekhaya amaqondo wakho la phansi naphezulu sivule phaya empuma koloni indawo ezikumbindi kweliphondo phakho kalade kwasekuseni futhi zibikiwe ezomvula nendudumo ngo-13 degrees phaa ekuseni belivala usuku ngo-23. nathi abathekala kwimozulu apha eFree State kwincam yoMzantsi Afrika njengaphaa koFricksburg kuyabanda ekuseni bevuka ngesithoba zizo kalobukele zontshiza befuthi xa bevala imini yabo kwakhona ngelashumi nje likhatshwa siso isithoba. Zebeja nje phaa ephondweni entshona koloni ngomso indawo ezikwimpuba yeliphondo eBeaufort West kwakhona phaa ekuseni futhi ngo-13 degrees kuyanetha mbukele yonke imini ngomso phaya ngamashumi nje ekhatshwa siso sithathu. Kungabe namsi kaloku phaa kwalokho mbukele futhi eNorthern Cape indawo ezithatha ukuphakama phaya njengaphaya ko-apha endlini ekuseni lihlabe kamandi nonke ilanga phaya yonke imini ngomso nenqatsini ka-31 degrees. Bethuna yenjeje imozulu phaa kwakhona futhi ephondweni eNorth West njengaphaa koTosca ekuseni ku-14 degrees beyisonga imozulu ngeentshizane zemvula ka-26 degrees. Mbukelo mekhaya nathi kaloku imozulu wethu kaloku apho sikhoyo kuseGauteng province njengaphaa kwincam gxebe amazantsi eSprings ngo-11 degrees phakathi sekuseni futhi beluqhubo lasuku nezomvula neendudumo zaye kaloku la 19 degrees ngomso nje yonke laa mini. Kanti phaa kumantla apha eMzantsi eLimpopo njengaphaa kooThabazimbi ekuseni bevuka ngo-12 degrees kusanetha kusabanda kusaduduma phaya futhi ngaye la 26 degrees ebusuku. Nathi abathekala kwibeko futhi ephondweni lethu lipha lona empumalanga indawo ezifana phaa kumazantsi eliphondo emelo kuyabanda ekuseni ngo-8 degrees beluqwela kamnandi olwasuku futhi nezomvula phaa ngorhatya lwangomso ngamashumi nje mbukeli ananye.
xa siyivala siyisoka bethu imozulu KwaZulu Natal phaa kumazantsi eKokstad ekuseni futhi kuyabanda ngesithoba nazo zibikwa khona futhi ezomvula zimandla ngo-20 degrees kanti siyisoke futhi imozulu yethu phaa Lady Smith ekuseni ngo-20 itsho ke into apha kwam mna ndikuthanda kangaka xesha limyole kanembukelo ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.